Manalangin po tayo. Dakilang Panginoon Diyos, may-ari ng sanlibutan. Pinupuri namin ang iyong pangalan. Kami nagpapasalamat sa panalangin at gabay na ibigay mo sa amin. Salamat sa panibagong araw na ipinagkaloob mo. Salamat din sa pagkakataon na ibigay mo upang kami ay muling magtipon para sa panibagong kaalaman. Kami po ay humihiling na nawa po ay gabayan mo po kami sa aming pag-aaral at bigyan mo po kami ng makalangit na kaalaman at lakas upang kami ay matuto. At nawa po ang lahat ng aming matutunan ay magamit namin sa pagtulong sa aming kapwa. Patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan at nawa po ang lahat ng aming gagawin ay maging alinsunod sa iyong kautosan. Ang lahat ng ito ay aming sinasamo sa ngalan ng aming Panginoong Isos. Amen. Magandang umaga po sa lahat ng mga criminology students in various regions from Mindanao, Luzon and Visayas. Sa lahat po ng mga instructors at professors natin sa criminology. Sa lahat po ng nagre-review right now, preparing for the board examination. Kumusta na po kayo? Welcome po. Welcome sa discussion natin in Character Formation 1. Leadership, Decision Making, Management and Administration Napakarami pong request request from various subscribers pero unahin po natin ang character formation 1 maybe later po pag may bakanti po ako isalang lang po natin ang criminal law book 2 tsaka yung therapeutic modalities but right now character formation 1 muna alright now mga kaditi, as a custom ha? as a custom ba kindly give me few minutes to promote po yung Bitcoin book po natin. Ang Big Queen Book po for the information of everybody sa baguhan pa lang po. Ito po ay compilation sa lahat ng mga review materials in all as in all subjects in the criminology program. Lahat po ng lahat po ng review material sa lahat ng subjects. Plus may bonus po, may question and answer portion po 'yan sa lahat ng six major areas. So may mga updated po na mga tanong usually sa most of these questions were taken in the previous CLE. So ito po ay magagamit especially yung mga estudyante pa lang ha. Yung mga estudyante pa lang first year, second year up to fourth year. Huwag niyo na pong antayin. Huwag na po kayo maghintay makapag-graduate. As much as possible, graba a copy. kasi as early as now, kailangan pong i-prepare po natin, i-hone, i-nurture po natin yung analytical skills po natin para magamit natin in the board examination. So, as early as now, sa mga estudyante palang, you can grab a copy. Pag mag-grab po kayo, nako, that's a very good decision po para sa inyo. Sa mga instructors natin, mga professors, ma'am and sir, again, available pa din po yung PDF file natin. PowerPoint presentation, pagka po tayo sa oras. Especially yung uh, nag, uh, nagli-lecture sa various review centers due to hectic schedules may mga pagkakataon po na medyo kapos po tayo sa oras sa pag-prepare ng PowerPoint presentation. Available lang po yan. Give me a personal message po tapos sa uh, we can uh, we can agree kung saan po ko po isend yung uh, PDF at yung PowerPoint uh, files po. Now, without further ado cadets, I'd like to review first yung distribution of questions in Leah. Okay? Magkano ba or ilan bang tanong ang lalabas sa Character Formation 1 sa Decision Making, Management, and Administration? Sa subject po na ito, 15 questions po ang lalabas. Remember, in every major area sa board examination, 100 questions yan. Sa first day, morning, criminal law and jurisprudence po. Makinig po kayo ha. In the afternoon, LEA, yung major area. 100 questions in the morning comprising CLG questions in the afternoon LIA questions warranted din po yan ilang tanong ang lalabas sa character formation 1 decision making leadership management blah, blah, blah. sagot 15 lang po ha huh? 15 ang lalabas pero again wag maging kumpiyansa do not be complacent because 15 Has a lot of bearing in the board examination. Baka sabihin nyo, character formation to, limang question lang yan ang lalabas. Tapos hindi kayo mag-study hindi kayo mag-aral kasi limang questions lang. No! Again, you have to review all of the subjects po kasi importante. Maliit man ang distribution or malaki man ang tanong, marami man ang tanong na lalabas. Again, you have to review it. Do not be complacent. Now, ang biggest chunk po in terms of the questions ay nasa law enforcement organization and administration. Interagency approach ha. Comparative models in policing industrial security concepts, pati na yung law enforcement operations. Diyan po, manggaling ang pinakamaraming chunk of questions kasi 2020 yan. Okay? On the other hand, most of the questions po, nasa moderate. Ha? Moderate po. Tingnan nyo ha, applying 10 questions. So, makikita nyo ha, remembering. Ano ba yung remembering? Yung mga tanong, like for example, uh, blank refers to. Yung mga ganyan. Which of the following refers to yung mga ganyan? That these questions are example of remembering. Napaka-easy po mga tanong na yan. Pero, yung understanding, applying, analyzing, evaluating, creating, yan po ang mga tanong on the higher form of learning. So again, sa mga estudyante pa lang ha, if you can grab a copy, nako, you can actually practice honing your analytical skills. Kasi po, ang susip po in passing the board examination is intelligence tsaka yung analytical skills po. okay? Pag may analytical skills, nako napaka-easy po para pumasa po sa board examination. Now, mga kadete, unang term po in the subject, leadership. May pagkakaiba po in being a leader and being a boss. Okay? May pagkakaiba po on on in terms of leadership. And in terms of being the president or the CEO of a particular organization, some become the president or you might become the chief of police in a particular police station, pero hindi ibig sabihin leader ka kasi wala kang leadership skills. Naging boss ka lang. So ano ba ibig sabihin ng leadership? Ang leadership po, ability po yan ng isang tao to influence, number one na, to influence, And number two, to guide followers or members of an organization. Yung nagbibigay impluensya, tapos yung ability ng, ng isang tao, to guide followers. This refers to the art of motivating a group of people to act towards achieving a common goal. So basically, ang leadership po involves three main factors. Number one, nakapag-influence ka. Number two, nag-guide ka sa members or subordinates. Number three, nakapag-motivate ka sa subordinate mo. Yan po ang tawag at tawag po dyan is leadership. Pag boss lang, pag boss lang, is just a matter of giving directions allowing the subordinates to follow such kinds of directions or instructions pero yung motivation yung pag-influence saka yung pag-guide ng followers nasa leadership side po yan okay next management versus administration ano bang pinagkaiba sa dalawa management administration o na po pag pag-management po nasa lower level of echelon po yan nasa lower lower level of hierarchical structure in the organization yung administration nasa taas okay nasa taas po so ibig sabihin ang management is more on the administration of tasks when si administration of tasks pagbigay po ng mga activities ng trabaho sa isang grupo or sa mga tao in order for that job that could be used as a means in achieving the goal management po so pag nag-oversee ka nag-facilitate ka sa trabaho sa trabaho ng mga workers yun po management po yan but yung pag-establish ng goals and objectives of the organization yung pag-set ng ambition 'Yung pag-set ng direction sa organization, trabaho po 'yan ng administration, hindi po sa management. Ang management po is 'yung pag-perform pag ng activities, pag-perform ng mga task para ang goal and objectives set by the administration will be achieved. So question, sino po ang nag-facilitate para ma-achieve 'yung goal? Management Sino po ang gumawa ng goal Gumawa ng, uh, ng uh, aim sa organization Administration Okay On the other definition Ang management po refers to Again Activities and tasks undertaken for achieving goals By continuous activities like Planning, organizing, leading and controlling Later on we'll be talking about push the curve Okay So yan po ang pinagkaiba ha Management O ito ha what is administration? Again, higher level po yan, ha? Ang focus po ng administration is yung paggawa ng plano sa mga proseso, sa mga policies, establishing goals and objectives. It is bureaucratic in nature. Nasa taas po siya, ha? So, sa board examination, pag magtatanong, sino po ang nagset ng goals, direction ng organization? Administration or management? Ang sagot, Administration. Sino ang nag-facilitate ng mga activities sa mga trabahante? Ano ang sagot? Administration or management? Ang sagot again is management. Okay? Next. Now, police personnel management. Yung personnel management, nilagyan ng word na police. Ha? So, sa Lehman, point of view po, sa piniloso po po na pagsasagot, pag personnel management, basically that means pag-manage ng mga personnel. So pag nilagyan ng word ng police personnel management, police, yung personnel management nilagyan ng word na police, so ibig sabihin diyan in a very understandable way, yung pag-manage ng mga police personnel. Okay? 'Yon po. Pero sa definition po ito, ang police personnel management area po yan ng management concerned with human relations. Ano ibig sabihin ng human relations? Yung relationship, yung relationship, rather na mga workers in the organization. So as the development of work, effectiveness, and advancement of the rank in the police organization. Yan po ang pinaka -broad. Usually, ito po ang definition na makikita natin sa libro. Sa libro. Now, again, sino ba yung leader? Balikan po natin kung ano yung leadership na meaning. O ano ang meaning ng leadership? Leadership, nag-direct ka, nag-guide, nag-influence, nag, nag, nag the workers. So, sino yung Uh, sino yung nag-motivate, sino yung nag-guide, sino yung uh, nag-direct or nag-influence for the followers to follow? Basically, yun po ay leader. Yung manager naman, ano ba yung uh, definition natin ng management? Again, yung pag-facilitate, yung pag-oversee, pag-administer ng task or activities para ma-achieve yung goal. So sino yung facilitator? Ang manager. Siya po ay representative of an organization responsible for the management of the work of a group of employees and takes requisite actions whenever required. Oh, a person who oversees. A person responsible for controlling, administering, administering all or part of activities or operations in an organization. So basically yan po ang trabaho ng manager to facilitate to oversee the task, the activities para yung goal ng organization will be achieved. Now, para mas ma para mas maintindihan mga kadete, I'll give you an example. Let us just say for example, ang administration ng Philippine National Police, will uh, set a goal. Ang sabi ng administration ng PNP, oh by next year, dapat ang crime rate will be lowered into 50%. Ha? Huh? Goal po yan or aim po yan ng administration ng PNP. So ano ang gagawin ng management? Sino ba yung mga managers? Ang mga managers, yung mga chief of police in various stations. Ha? Huh? So ang gagawin ng mga uh, police managers, pag chief of police ka, is to implement activities, tasks, or other programs para yung goal of reducing the crime rate into 50% will be achieved. sino ba yung nag sino ba yung nag oversee para yung goal na reducing the crime rate into 50% will be achieved. sino yung na sino yung nag oversee, sino yung nag facilitate, it's no other than the manager, yung chief of police ng mga estasyon. so yon po. Uh, yan po ang pinagkaiba ng management at saka administration. Ang pinagkaiba ng manager at saka yung at saka yung uh, uh, manager at saka yung administrator. Next, types of leaders. Mga kadete, lima po. Ah, ito ha. Actually, ang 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 character ang purpose po kasi ang purpose po kasi ng uh, a uh, character formation yung leadership po decision making is para po yung kadete natin maging leaders will become effective leaders when you will be there at the field pag naging uh, empleyado ka na po leader sa empleyado ka ng PNP BFP or BJMP ang target po ng subject na ito is maging leader ka hindi lang po pang pasa ng board examination ha dapat leader ka Nako, ang leadership po mga kadete In my own opinion Is a combination of talent and skills Talent and skills po yan May marami po tayong mga uh, Mga taong kakilala That are in position in various organizations But they are not leaders They are boss Ha? They are boss, they are not leaders. Kasi po ang pagiging leader po yan, dapat you can actually infiltrate on the emotional aspect of the person. Pag na-motivate po mo po, pag na-motivate mo po ang isang tao to follow your lead, leader ka po. Pero yung tao who just uh, follow your orders and directions because they do not have a choice because you are there at the position, nako, hindi po yan leadership. ah Types of leaders. As sa mga kadete natin dyan, yung mga officers sa ROTC, officers sa various criminology organizations, tingnan po niyo ha, i evaluate kung ano pong type of leader kayo ha. Una, managerial leader. Ano ba itong managerial leader? oh, tandaan nyo po kadete, pinaka-list effective. Ano ibig sabihin ng pinaka-list effective? sa lima, ito ang pinaka pinakamababa in terms of effectiveness. They have the least influence. People only follow them because they have to. For short, ang managerial leader, ito po yung tao nasa position. Pero ang tao na nasa position, kulang po in terms of effectiveness lang po in terms of influencing or motivating others. Pero, yung followers niya do not have a choice but to follow his orders, to follow his instructions because he is at the position. So, walang choice. Di ba? Ang tawag mo dyan, managerial leader. Their desire is to be served by others because they are in position. They see others as tools to use to complete The objective of the day, they prefer to make decisions, their weakness is character development. For short ha, huwag kalimutan, managerial leader pinaka least effective. Bakit? Walang influence. Siya. Hindi nag-motivate. All he has to do is to give instructions, to give orders. Tapos yung followers niya walang choice but to follow his lead kasi nga po siya ang nasa position. Tawag po dyan, managerial leader. Pangalawa, ito relational leader mas maganda ito kumpara sa sa una ang relational leader in opposite sa managerial ito builds relationship in order to influence others pero ang problema ganito people want to follow them because of who they are not what they know from the word relational ano ibig sabihin ng relational? Ibig sabihin, ang the, uh, this type of leader is very effective in establishing harmonious relationship with the subordinates. And the subordinates will follow him because of that intimate relationship, not because of his knowledge. They develop mutual respect with others and work well with them. All the people want to follow them. They have not developed specialized knowledge. Their weakness is not making the necessary sacrifices to develop their competency. For short, let's say for example, nagiging barangay kapitan ka sa barangay niyo. Bakit naging kapitan ka? Kasi everywhere you will go, you were you are well known to have good relationship with your with the people under your jurisdiction. May mga politiko nga dyan. There are a lot of politicians everywhere. When they will go to public, ang ginagawa nila, niyayakap yung mga, niyayakap yung mga tao. To make everyone feel that they are close with each other. Pagdating ng election, nanalo. Not because he is good, mentally, not because he is intelligent, but rather, he has good relationship So people will follow him not because of his knowledge but because of his the way he will deal with others, yung relasyon niya po. So yun po ang pinagkaiba sa managerial at saka sa relational leader. Pero ang problema sa tao na ito, kulang po sa knowledge. Nanalo sa election, nagiging ano, nagiging relational leader, di ba? May mga ano tayo diyan, may mga politicians tayo diyan, di ba? Naging nag sa uh, sa uh, senatorial kaya yung sa sa congress na na election pero again these are people who won the election not because they are actually intelligent I'm sorry to say this pero the only the the, the reason why they won the election is because they have good relationship So yun po, relational leader po ang tawag dyan. Next, ito, motivational leader. Ang motivational leader is much higher in terms of effectiveness compared to managerial and relational. Kasi ang leader po na ito seeks mutual benefit for themselves, others, and the organization. Ang leader po na ito is followed by the people because of who they are and what they know. At the same time, this type of leaders influence others from the outside. They are trusted and deliver results for themselves, their families, their team, their organization, and their community. Their weakness is not making the necessary sacrifices to reproduce other motivational leaders. For short, mas magaling po ang motivational leaders compared to relational and managerial. Kasi ang motivational leaders intelligent. Ah, may ano po, may uh, may utak. Pangalawa, may good relationship. And this type of leader can deliver for the benefit not just for himself but to his organization, his family and the community. So whenever there is a There is an assignment, there is a project. Ang motivational leader can motivate, can influence others to perform their job and he has that necessary skills and talent also. My knowledge po yan. Brilliant po ang tao na ito. Pero ang problema, ang lacking niya po is that he does not he does not uh, reproduce or this type of leader never train anybody to become like him. Okay? He does not train anybody to become like him. Ang gusto niya siya lang, ha? Epektibo siya pero hindi siya nag-motivate others to be like him. Motivational leader po 'yan ang tawag. Bakit motivational leaders po? Again, he can motivate, he can guide, may knowledge po siya, may talent po in performing the task pero ang problema dito, he does not reproduce other persons like him, other motivational leaders like him pangapat inspirational leader opposite po ng motivational leader po ito kasi sa inspirational ha it inspires managerial and relational leaders to become motivational leaders their focus is on growing themselves in order to inspire others to grow that's the first uh, keywords that you have to remember keywords that you have to remember ito po ang type na leader na nag-improve sa sarili nila para at least yung mga subordinates will also be inspired pa, be inspired by his achievement. They influence others on the inside. They are people focused not process focus. Ano ibig sabihin ng people focused not process focus? People focus in a sense that it give more importance sa needs ng mga subordinates, sa needs ng mga followers. Yung motivational leader is on the outside. Bakit po influence others from the outside? Kasi nga po, you influence people to follow based on the outcomes. The outcomes that that you attained. Pero itong inspirational leader, it's not more on the outcomes, but rather on how you treat others people harmonious. Treat other people harmoniously. The focus heavily on character development, True inspirational leaders are followed because of how much they care and how and who they are on the inside. They are inspired by the growth of those following them. So, sir, question. Ano bang pinagkaiba ng inspirational at saka yung relational? Yung relational, ah, uh, he, he established good relationship. He is followed by somebody not because of what he know, but rather of his good relationship with others. Ito, magaling. May otak. He can influence others to, to perform. At the same time, ang inspirational leader will transform managerial and relational into motivational leader. Pero ang scope po ng inspirational leader has a smaller breath. Ano ibig sabihin nito? Medyo local yung impact niya. Local yung impact ng inspirational leader. In comparison, pagtingnan po natin yung transformational leader. Almost the same with inspirational, pero yung impact niya, yung reputation niya precedes over him. For short, this is a person who is well-known. The most influential among the five types of leader. Highly respected. Pag yan ng Negros, nako. People know him as a good leader. Pagpupunta siya ng Mindanao, he is also well-known. Pagpupunta siya ng Luzon, he is also well-known in Luzon as a good leader. So that type of leader is transformational. They are well-known for developing leaders. Their influence touches people in all industries and across multiple generations. Their influence is continuously being transferred through many other leaders at many different times in multiple locations. So, yung mga practices nila, ina-adapt ng other persons. And these people, this type of leaders are very well known. So, yun po ang pinagkakaiba sa lima po na type of leaders. Sunod, leadership styles. Estelo ng pag, uh, estelo ng leadership. Una dito, autocratic leadership. From the word being autocratic, ito po yung mga dictator mga dictatorial, ha, ah, dictatorial type of leaders. Ang mga tao po na ito or this type of leadership, walang consultation with others before making decisions, di ba? Sa mga organizations natin, may mga tao talaga, may mga leaders na pag gusto nila color blue ang uniform, dapat color blue. Whether you like it or not, you have to follow. May mga ganyan din sa mga organizations. Ah, sa mga universities, colleges. Sa mga bureaus, lahat siguro ng mga business institutions sa Pilipinas may mga autocratic leadership talaga. Autocratic leadership style. So hindi nagbigay ng konsulta before making decisions. They just they are the ones who render decisions and they want others to follow. Secondly, reach into decisions, communicate them to subordinates and expect prompt implementations. So pag nakapag-decide na nakapag decide na ang uh, ang type uh, ang autocratic type of leadership. Pag naka na yung tao, ang ginagawa niya, kinakascade niya. Disseminate it to the subordinates and he wanted prompt implementation. Kagad-agad gusto niya i-implement talaga, implement yung policy immediately ha. Ito, ha, autocratic leadership 'yan. Ura-urada, ha? Next, confusing to deal with. Ito ha. Moody. Napaka modira ka ang tao po na ito adapting this type of leadership has a lot of mood swing. Una, naging friendly sa araw, friendly siya, naging uh, funny, may sense of humor, naging inspirational or encouraging, the next day around nag-shift yung mood. <laughs> nag-shift yung mood. Parang una naka-Bluetooth, pangalawa uh, pag kinabukasan naging radio, naging FM, <laughs> 'di ba? Ito ha, nag-shift ang mood. From being funny, inspirational and friendly, the next day he becomes very clever or cunning, demeaning and unrealistic. Ang tawag po nito autocratic leadership. May mga ganyan talaga, I tell you, in some of the universities that I know of, may mga ganyan po. Naging presidente, naging CEO, nga, naging uh, chief executive ng isang organization. Uh, usually he is the one who render decisions and the subordinates cannot cannot object or cannot make suggestions about it and uh, he wanted it to be implemented immediately ito po mga autocratic type of leadership po yan ha autocratic type of leadership in comparison ito democratic mas maganda ito sa autocratic, ang gumagawa po ng uh, decision is yung leader, yung nasa taas, yung nasa position. Pero sa democratic leadership, ang pag-render po ng decisions binigyan pong pansin ang mga suggestion ng subordinates. So basically, ang workers po on the lower level of the echelon are involved in making decisions. Ang pinakamaganda nito is that sa democratic leadership, it delegates authority to other people. What does it mean? Ibig sabihin, wala po itong micromanagement. Wala pong, ano ibig sabihin ng micromanagement? Let's say, for example, naging uh, chief battalion commander ka ng uh, Criminology Agility Training Unit or Criminology Training Unit. Naging battalion commander ka. Tsaka yung ang nangyari, yung element, yung kadete in in the platoon, nag misbehave. Ang ginawa mo, pumunta ka doon, binigyan ng punishment ang member ng isang platoon. That's what we call as micromanagement. Hindi po dapat ganyan kasi if you are the leader, you should know how to delegate authority to the platoon leader. Ang discipline po sa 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 platoon is basically the responsibility of the platoon leader. Pero pag nag-intervene ka, pag nag-overreach ka sa sa lower sa lowest level of the the organizational structure, ang ginawa mo is basically micromanagement. Pero ito democratic leadership, nagbigay ka ng authority. So you, you let somebody discipline his people because that's his people. Unless, There is a um there is a necessity for you to intervene or the issue uh requires your personal attention. So ganyan, exception po 'yan. So delegates authority to other people, many people are involved in decision making, blah blah blah. This type of leader is an excellent communicator and is often preferred for its focus on fairness, creativity, resilience, and transparency ensures that people are taken care of and positive changes are made. So, ibang-iba po, very opposite with autocratic leadership. Next, number three, strategic leadership. Actually, this one is another type. Iba po ito sa democratic at saka yung sa autocratic. Sa strategic leadership, puro pariho or may similarity siya sa democratic in a sense that yung concern ng isang leader is on the success of the organization. Tapos, in, in this type of leadership, the achievement of the organization is far more important compared to the status, personal status of that leader. Rather than making progress in simple ways, ito ang pinagkaiba ha, rather than making progress in simple ways, this leadership is focused on how to rapidly, ano ibig sabihin ng rapidly? This kind of leadership style wanted that there will be immediate success, wanted to have a prompt achievement or speedy achievement on the part of the organizations, and lean into better performance Developing and employing methods and strategies. So, tinatawag siyang strategic leadership, although may similarities sa democratic, In a sense that ang strategic leadership is more on the implementation of strategies, methodologies and ways on how to fast track the improvement or the success of the organization. So between democratic and strategic, mas madali po yung success sa strategic compared to democratic. Now they are less concerned with maintaining the status quo than they are transforming it. This type of leaders are independent thinkers and progressively minded. So basically, another thing that you have to remember here in strategic leadership is that, ito po ang klase. So it ito po ay isang type ng leadership wherein the leader does not mainly focus on the status quo of the organization, but rather on improving on how to improve or how to transform the organization into a more successful one. so ano ibig sabihin ito na ano ibig sabihin ang status ko? yung status ko is yung current status. kung ang democratic leadership might be focusing only on the sustainability of the operations of a particular organization. ito strategic leadership is more revolutionary. Pag ang democratic leadership sabihin, dapat effective yung uh, mga serbisyo natin. Or let us say, in, if we will apply it in a university, sabihin ng democratic leadership, let us maintain good relationship with the parents, let us maintain good relationship with the students, let us maintain high quality of education. Yun, mga common lang po yan sa democratic leadership. Pero sa strategic leadership, talagang um, implementing or enforcing methods and strategies to revolutionize or transform the university or the school for example sabihin ng uh, sabihin ng strategic leadership by 2025 dapat po deregulated or autonomous uh, autonomous status na po ang university dapat po lahat accredited na so it's basically more on transforming the organization as a whole strategic leadership po ang tawag. Next. Transformational Leadership. Ang transformational leadership is similar to transformational leader. So again, ito po ang type of leadership that is designed to empower those who follow to create positive positive change in their own lives. So basically, ito po ang type of leaders who will transform an ordinary employee into a better or extraordinary employee nung una naging janitor ka lang but if you are subjected to this kind of transformational leadership from janitorial services naging manager ka in a particular department yan po transformational leadership po 'yan naging crew ka lang bata uh, if you are subjected to transformational leadership, nagiging manager ka or nagiging supervisor ka na. Nung una, naging pipitsuging patrolman ka pa lang. But if you are subjected to transformational leadership, nako, you have been promoted and you are will known to become a good investigator or a good communicator or a good speaker. Yon transformational leadership po yan. This approach is to empower each individual to make advancements and changes in their own lives which results in better performance and outcomes so as you can observe as you can observe mga kadete ang pinagkaiba po nito in the previous types of leadership ang transformational is individual centered po yan ibig sabihin it's not more on the organization but rather on changing the personality, the capability or the ability of a particular employee. So, may mga transformational leadership po tayo, like say for example, sa eskwelahan po namin, as foundation university po. Um particularly in the College of Criminal Justice Education. Just a very short example cadets, to deviate a little a little from the discussion. Pag uh, MC po, example lang po ito ha. Pag MC po, MC. Ha? MC in a particular program or activity. Ang pinipili po ng CATU advisor namin. Ibig sabihin ng CATU, Criminology Aptitude Training Unit. Yan po ang organization namin. Ang pinipili po ng CATU advisor na magiging MC on a certain program is yung mga kaditi who are considered to be silent or meek. Yung mga silent yung hindi mo makikita kung uh, you cannot actually you cannot actually gauge or decipher the attitude of the person kasi nga very silent. Yung mga ordinaryo lang. And I tell you, a lot of first year cadets who started as meek, silent, ordinary ordinary students graduated as extraordinary ones exhibiting leadership skills. Noong una naging silent, ginawang MC and uh, have been a uh, Uh, have been uh, assigned with a lot of task. Usually task na maging leader siya. And I tell you, from being a cadet in a platoon nagiging battalion commander po and his, some became good speakers. I tell you, some became good. That's that's what we call as transformational leadership. Kasi pag hindi po transformational, yung leader po is will, will only focus on the employees who are effective. So ang pagbibigay ng task, binibigyan lang yung mga known to be effective. Pero sa transformational leadership, it's basically focusing everybody. And as much as possible, transforming that ordinary employee into an extraordinary one. Okay? Self-individual uh, or people-centered po ha, ang transformational leadership. Ito, team leadership. Ito po, team leadership po Don't just focus on the good of the whole. They focus on navigating the personal dynamics of smaller initiated groups. Have a vision for the future and for their goals. It involves the vivid picture of a team's future, where it is heading, and what it will stand for. Ensures that everyone is staying on pace for their goals. So basically, sa team leadership, team in a sense that Nakadivide po yung subordinates into various teams or various groups. Tapos may mga visions po yan, may mga goals and objectives or may mga direction po set in a particular team or group. Ang tawag po nito, team leadership. Next, cross-cultural leadership are driven by a deep desire to see different types of people. For example, pwede rishal. Pwede political or social Pwede din po age uh, age gap or age factor for example in one group nilagyan mo na ng uh, uh, nilagyan mo na uh, uh, 18 years old or 20 years old na employee tapos nilagyan mo din ng 60 years old nilagyan mo ng 40 years old nilagyan mo ng male nilagyan mo ng female it's a, it's a variation in a particular group So, integrated and to see those less privileged being given voices and equal opportunities. Ang purpose po nito is mabigyan po ang lahat ng opportunities, equal opportunities. They have deep understanding of various perspectives which is what makes their role so important. Cross-cultural. Next, facilitative leadership. Ano naman ang facilitative leadership? Focus less on the personal dynamics or individual needs of the group, but rather on a collective approach. So if some other types or the other types of leadership is more on focusing the individual, ito, facilitative, grupo po ang binigyan ng pansin. Ang pagjudge po sa effectiveness or efficiency is strictly on the outcome sa grupo. Hindi po individual ha? Dito po siguro lalabas yung The fault of one is the fault of all The success of one is the success of all Kasi po binabase po yung Effectiveness ng organization Based sa pangkalahatan Hindi po individual Pag nagkamali yung isa, eh mali lahat Pag uh, nagsucceed ang lahat Ibig sabihin yung success na yan Will also be credited to everybody Okay? Facilitative leadership involves monitoring on the group dynamics as well as offering process suggestions and interventions to help the group stay on track. This come in handy when the group is low functioning or not as effective as they should be. So facilitative leadership po. Pero pag ano naman epektibo naman yung uh, grupo po, uh, ito po, uh, medyo it's gonna be a challenge on facilitative leadership kasi po epektibo na eh. So I think other leadership styles will will work. Next, laissez fair leadership. Ito mga kadetive, this is very common. Common in various review materials pati pati na po sa libro ng character formation. Pag laissez fair po ang lalabas sa board examination, ang tandaan po natin is without interference. Ano ibig sabihin ng without interference? Meaning, you do not intervene. Okay? You do not intervene of the affairs of somebody. So, pag laissez faire leadership style, ang ginagawa po is that ang lahat ng authority ay binibigay sa, la sa mga subordinates without, with little or no interference. Ibig sabihin po pinabayaan mo lang yung subordinate to function without interference or pag may interference but just a little. So those who subscribe to this type of leadership, see managing as ineffective and believe that individual are best motivated by their own personal by their own personal drive. So ibig sabihin pag binigyan ka ng assignment, oh, gawin mo. Depende na sa kung kung kailan ka mag-submit or kung ano ang methods mo kung when when mo gagawin ang particular task, so yung mag is fair type of leadership. You just allow the group to function without your little interference. For example, naging presidente ka ng, uh, ng university or naging For example, Vice Chancellor or Vice President for Academic Affairs. And there is a little issue going on in a particular department or college. But you just do not interfere. You just allow the department to solve that issue. That's basically a license fair type of leadership. Okay? Next, ito transactional leadership transactional. Ano bang ibig sabihin ng transactional? Napakaisip po na naintindihan, naintindihan ito ka dito. Transactional in a sense that your work, I mean you work on a particular day for you to be rewarded at the end of the day. Nagtrabaho ka after you perform the task, binigyan ka ng sweldo. Transactional po 'yan. Okay? So, not so much interested in being purveyors of change as they are maintaining the status quo. Nagtatrabaho tayo. For example, pag, uh, uh, pag ang crime rate is let us say 100 per week, we will just maintain the status quo 100 per week. Dapat hindi po yan lalagpas ng 100. So yun, status maintaining the status quo. Ang tawag po nito is transactional leadership. They are not innovators, they just sustain. Ah, not innovators but they are sustainers. Okay? Sustainers. For example, another example ha. In a university. Um I'll be I'll be mentioning university setup kasi nasa university po ako. Pag transactional leadership, for example, College of Criminal Justice Education. For example, enrollment mo is 500 per uh, for, per per semester. So you just maintain the status quo of having the 500 ha 500 enrolles per semester but if you are not a transactional type of leader leader what you do is to exceed more on the 500 to double more 500 to double more on to double more the 500 enrolles or to exponentially uh, raise the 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 current uh, enrollment number into a higher into a higher figure so pag uh, maintenance of the status quo lang hindi ka na pag innovate You do not innovate for any method to improve the organization. You just sustain the operation. And tao po is transactional. For short, nagtatrabaho ka for the purpose of receiving the salary only and not improving or transforming the organization. Okay? So, there is a direct and immediate reward system in place. So basically, it's just a work and reward type of leadership. You work for you to be rewarded. Ang dapat po nating tandaan sa coaching leadership napaka-easy lang po. Combination po ito sa dalawa, transformational and strategic. Balikan natin ang transformational ha. Transformational individual, 'di ba? Ang center po nito. Purpose po is to make somebody ordinary to become extraordinary. Right? To reach your full potential or your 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 fullest ability. Transformational. Strategic uh, type of uh leadership pag-utilize ng strategies and methods para mag-advance yung organization. So sa coaching leadership, what is being uh, what is being focus is yung individual. Yung individual for him to be motivated and to be encouraged to reach his full potential. And in order for that full potential to be realized, may mga strategies, may mga activities, may mga methods po that are in place na po na susundin ng isang tao to make sure that that full potential will be realized. Kaya nga po, combination siya ng transformational at saka yung strategic leadership. Ang tawag po nito, coaching. Ha? Coaching. Coaching leadership. On the other hand, itong charismatic leadership, similar po ito ng autocratic leadership. Pero ang maganda po sa charismatic leadership, which is more advantageous to the previous one, ito, it convince people to follow because of how effective they have been in the past. Ibig sabihin, ang naging baraha po ng leader na ito is that yung mga past achievement niya. Sabihin niya sa grupo, just follow my lead. Kasi po, tingnan nyo in the past ito po ang mga achievements ko. Nagawa ko po ito in the past so, so I want you to follow now because I believe this this strategies will consider to be effective also. So ibig sabihin again, charismatic leadership ang baraha niya po ang ginagamit niya in order for the people to follow him is yung past achievement niya yung garbo niya, yung pride niya sa kanyang past achievement. So, yung mga followers will have to follow him kasi nga po, noted siya to deliver. Yan po, charismatic leadership yan. Pero itong autocratic, ang sabi ko po kanina, nako, nagbigay ng decision sa kanya lang Ah tapos pag nakarender ng decision gusto niya implemented agad naging nagiging moody pa sometimes naging inspirational sometimes naging naging uh, uh, seryoso naging kaning uh, ha or nagiging mean so yung demeanor niya is is fluctuating from from day one to day two autocratic yan walang past achievements na pwede niyang ipag, uh, ipagmalaki sa mga subordinates pero ito Pwede, pwede, po, eh. Pag malaki ng karima, charismatic leader, you have to follow me because in the past, these are my achievements. So yan po, charismatic leader who uses their own radical revolutionary power or different personality to completely transform the sta status quo. Next, ang pinaka-last, ang pinaka-importante. saving the best for the last. Diba ito ang pinaka-importante, pinaka-ideal. Considered po siya na rarest. Re ah, rarest re and the most powerful of all leadership styles. Dito sa visionary leadership, ang ginagawa na is to set up a vision. Ano ibig sabihin ng vision? Yung makikita mo yung uh, yung uh, what do we call this? Yung projection mo in the future. Having the vision in the future and then after setting a vision in the a uh, vision for the future, you set up strategies or methods in order to in order to achieve in order to in order to achieve it. They are truly out of the box, innovate and completely unique thinkers and most importantly, ang visionary leadership invents something that has never existed before. That's innovation. So ikaw po ang nag-innovate. Okay? Tawag po niyan leadership, ano, leadership, visionary. Leadership. I hope naintindihan nyo ha, mga kadete, yung, uh, uh, yung mga leadership styles natin. Dosi po yan ha. Dosi po. Next. Lead, ah, uh, general types of managers. Okay. Punta naman tayo sa management. Ito ang mga general types of managers. General, functional, frontline managers. So, depende po kung ano ang hawak Uh, ng isang manager. Pag ang hawak niya is yung overall performance ng organization. Ang tawag pati na yung uh, sa units dito, uh, sa units nito, ang tawag po is general manager. So la, for example, pag Jollibee general manager, pag lahat ng operations in the Jollibee, uh you supervising it. General manager po 'yan. Pangalawa, functional managers lead a particular function or a subunit within a function. For example, sa isang organization, let us say, the chief of police, the general manager, may homicide division yan, may... Uh, may uh, child and women's protection desk at saka yung sa patrol I mean there are a lot of departments so yung chief of police nagiging general manager yung head sa bawat departamento ang tawag po niyan functional manager yung units in the in a particular uh, Department, yung mga units, may mga team leader din yan. Ang mga team leader ng mga yan is known as frontline managers. So, yun po ang general types of managers. Punta tayo sa specific type ng managers. Yung una is general. Ito, specific ha, specific types of managers. Una po is top level managers. From the words, top level. Ito po ang managers who represent the highest position, the highest level of executive management. Meaning, ibig sabihin, yung pinakamataas, nasa mataas po ng organizational structure. Usually, it has the word chief in their job titles. So, these managers help sustain the company's growth and executive plans over the long term. For example, presidente ka or chief of police ka. O, tawag sa iyo, top level manager ka. Okay? Sunod, middle managers. Ito ang mga tao nagre-report to the top level managers. Yet, they still have a lot of autonomy to make decisions within their area of department of the company. These managers often have job titles that include the word director. They may also be department heads, di ba? May director tayo for the intelligence group, director for the special action force, director for planning, director, may napakarami pong director sa Philippine National Police. Yung mga directorial staff, di ba? May mga directorial staff yan. So, ang tawag po sa mga directors, for example, if it is implemented in, if applied in a PNP organization, ang mga directors po are known as, middle managers. The third one is the first line managers. This role represents an entry level position for management professionals. They work directly with non-management employees and project team lead team members. Their overarching role is to supervise employee productivity and hold employees accountable for achieving company goals. For example, regional director or provincial director. O mga first line managers po yan. Team leaders on the other hand are managers who specialize in particular task, product or project. Their role is to oversee all the logistics of their management which may include completing a project on time, onboarding new employees and assigning specific tasks to various team members. Pwede po. In my own opinion, yung chief of police in a station is A team leader. Pero this is best applied pag may mga for example may mga task forces po na ginawa. For example, Task Force Digamo. Task Force Digamo is the task force that uh, of that will uh supervise in uh, getting justice for the massacre there in Pamplona when Governor Digamo was been slain. So mga ganyan, yung leader po na yan is known as the team leader. Now, pag may mga leadership styles po, as what we discussed a while ago, may tinatawag din po tayong management style. Ang management style is a way in which a manager works to fulfill their goals. It describes the methods a person uses to manage an individual meeting, project, group of people, or organization. Ito po ang estilo na ginagamit ng manager para makuha po yung goal ng company. Tanong again, sino ba yung nagsit ng goal? Yung administration. Trabaho ng manager is to, to oversee, to supervise para yung goal na yan is ma-achieve. So ano po ba ang mga estilo sa manager? Tatlo po ha, tatlo po yan. Una, autocratic. Pangalawa, democratic. Pangatlo, laissez-faire. Ang autocratic, democratic, laissez-faire almost the same po sa leadership styles po. Now, pag autocratic management, autocratic pareho di, pareho din po sa autocratic leadership. Yan ang autocratic management style. Basahin po natin ha. This type of management follows a top-down approach with one-way communication from bosses to employees. This is the most controlling of the different management styles with the management making all workplace decisions and holding all of the power. Sino ang gumagawa ng uh, decision yung manager lang? Employees are treated as drones to be monitored closely as they perform within clearly defined parameters. So parang robot, parang drone. Yung mga workers. So hindi ito way e communication yan. Ang communication is only one way. From the boss to the lowest level of HLO. Kung ano sabihin ng manager, yun ang gagawin mo autocratic management style. May mga subtypes po tayo sa autocratic, democratic, and license fair. May mga subtypes po yan, ha? Discuss natin po yan mamaya. Democratic on the other hand, ito, same with democratic leadership. So, dito, ang manager will encourage employees to give suggestions or to give input para po sa decision making. So, ibig sabihin po, although ang manager, siya ang may My final say on a particular issue, kahit siya may final authority, may final decision, pero nakikinig siya sa suggestions by the subordinates on particular on a particular issue. This process allows for diverse opinions, skills, and ideas to inform decisions. Next, license fair. Again, ano yung license fair? Meaning, hindi ka nag-intervene. Pinabayaan mo yung subordinate to work. Ito, in this style, management takes a hands-off approach to leadership. Staff is trusted to do their work without supervision and they are left to control their decisions, decision making and problem solving. So, pinabayaan lang po yung empleyado to work on it. Ha, yung decision making sa kanila na. Without intervening or without less intervention. Again, lies is fair. Management style. O ito, subtypes na po tayo ha. Subtypes muna ng autocratic o na authoritative management style basahin po natin ha para mas maintindihan po managers dictate exactly what they require their subordinates to do and punish those who do not comply employees are expected to follow orders not to question the authority so parang drone nga ha parang drone na kin kino-control ng, uh, ng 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 operator o pag robot 'yan may remote control Kinokontrol yung kino-control yung mga empleyado. So kung ano ang sabi ng manager, oh yeah, dapat gawin, gaw, gagawin mo yan. Kasi yan po ang order. Ha? Without questioning, ha? you are not allowed to question the authority. So pag sabihin ng chief of police, you, you have to make a manana habit to a particular congressman in Negros Oriental, wala kang choice but to, to, to go along with the company and do the manana habit and using, uh, and using kwan, uh, bubuka ang bulaklak. <laughs> 'di ba? Authoritative management style, wala kang choice kasi nga po yung uh, word ng manager na yan, siya po ang siya po ang uh, ano po, uh, siya po ang ma ma-follow, okay? Next. Persuasive management style. In this style, managers use their persuasive skills to convince employees that the unilateral decision that the manager implements are for the good of the team. Department organization managers employing this style would invite questions and would explain the decision-making process and rationale behind policies. Ito, ang pinagkaiba sa authoritative management style sa yung persuasive management style. Ang persuasive management style, ito po type ng autocratic management na nagrender ka ng decision, but you explain the rationale behind that decision. You implement a policy, but you explain the importance of that policy, and you invite inquiries or subordinates to question it, and you answer this. Do answer these questions. You answer these inquiries. You explain the rationale behind these policies or behind these instructions. Yon po persuasive management style. Pero again, yung naibigay mo na decision will be considered as final ang authoritative management style hindi mo binigyan ang empleyado to question the policy all they have to do is to follow it directly next paternalistic management style in this style the manager acts with the best interest of their subordinates at heart usually the organization will refer to staff as family and ask for loyalty and trust from employees, 'di ba? Parang ano po, parang sa mga organized crime group, you consider somebody as a member of the family. That everyone is a that everyone should be treated as brothers and sisters. That you should have the intimate relationship with each other. Paternalistic from the word paternalistic management style. But then again, the paternalistic management style is again autocratic management po 'yan. Okay? Next, punta naman tayo sa subtypes of democratic management. Ano ba 'yung democratic? You allow somebody to render their opinions and suggestions. Even though you have the final say but you allow somebody para at least uh, this the this suggestions or these opinions can be well taken care of. So, ang subtypes po again, tatlo po 'yan. Una, consultative management style, pangalawa participative, pangatlo collaborative. Ang consultative ibig sabihin, basahin po natin ha. Managers ask for the opinions and thoughts of their team consulting. From the word consultative, consulting the viewpoints of every member, manager will make the final decision but considers all of the information given by the team members. So consultative from the word Consultative, ibig sabihin, you consulted with the members. Okay? Participative. Ito, from the word participative, a participant. Participative in this style, managers and staff are all active members of a decision process. Staff are given access to more information about the company and its goals, and are encouraged to innovate solutions. So basically, almost similar with consultative. In consultative, you you consult the opinions, the viewpoints of every member. In participative, from more participative, you allow. the members to participate in the decision process, giving a lot of information about the company and uh, and uh, encourage the team members to innovate solutions on a problem or on an issue. Pangatlo, collaborative management style. From the word collaborative, it creates an open forum for ideas to be discussed extensively before making decisions and based on majority rule. Ang importante dito ha ang word na majority rule. Ibig sabihin ng majority rule kung ano po yung uh, decision or suggestion ng pinakamarami, yan po ang yan po ang bigyan ng pansin. Okay? Staff is empowered to take ownership of outcomes which can lead to increased engagement, innovation and creativity. Lastly po, ito, the uh, subtypes of license fair management, dalawa lang po yan. Lysis fair yung hindi ka nag-intervene. Delegative management style, big sabihin, in this style, the manager is only present to assign task, although they still are responsible for task being completed successfully. Once the task is assigned, then the employees are empowered to do their work as they see fit. So, dito po, ang manager, ang purpose niya is just to hand over the task and then, uh, allow that person to work on the task. Visionary management style, in this style, managers lead through inspiring the, their staff, leaders explain their goals and the reasons behind them, convincing their team to work towards executing their vision. So mas, mas uh, mayroon pong engagement uh, on the part of the manager towards the members sa visionary compared to delegative. Delegative, nagdelegate delegate ka lang. Sa visionary, you are present Uh, although you do not intervene, but you are present to give encouragement or motivation to the workers to perform the task, okay? And to execute what is needed to to comply or to accomplish what is uh, what is in the vision of the company. So yun po. Um, Makarita, I'd like to stop in this slide. I will discuss more on the remaining topics on episode 2 and 3. Again, ang purpose po, bakit po ilagay natin into different episodes para hindi po maging boring at the same time to allow our brain to relax. Ha, our brain to relax because too much of something is bad. But rest assured that I will continue with episode 2 and episode 3 until all of the topics are being exhausted. Sa mag-take ng board examination, congratulations in advance. Pero be very careful po, be very careful with your preparation po. Dapat po, lahat ng topics is aligned with the table of specification. Kasi po, pag hindi yan naka-align, it, it's gonna be shooting on the moon. So, I don't want it to happen. So, in your part, be careful. Tingnan nyo po kung ang mga topics will really align with the TOS. At the same time, um, dasal po natin, ha? yung prayer po. Kasi ang prayer is our spiritual weapon. Because in God, there is nothing impossible, mga kadete. So, please pray po. The more you pray, the more probability that God will hear your prayer. At the end of the day, kung ano mayyari sa board examination, pass or fail, glorify God, praise God, and let us trust God's timing. Maraming salamat. God bless everyone.